Pa 6 December chaka chatha, mkulu wa Anti-Corruption Bureau, Mai Martha Chizuma, anamangidwa ndi apolisi pa nkhani yosadziwika. Amalawi ambiri analokhumudwa ndipo ankafuna kudziwa mayina akuluakulu a boma amene analamula kuti mzimayi ameneyu amangidwe. Ichitu ndi chifukwa chake President Lazarus Chakwera anakhazikitsa Commission of Inquiry kuti ifufuze. Who ordered the arrest of Martha Chizuma? After 2 weeks, Commission of Inquiry yatulutsa report, ndipo m'malo moti afufuze zimene anatumidwa, iwowa anali busy kufufuza za January 2022 leaked audio. Ndiye amalawi ambiri ataona ripoti imeneyi akumafunsana kunena kuti kodi zimenezi ndi zimene amalawi amafuna kuchokera ku Commission of Inquiry? Chifukwa tonse tikudziwa kuti itaphulika leaked audio ya Martha, Chakwera ngati president wa dziko anabwera poyera kutiuza kuti nkhani imeneyi yatha, wakhululuka, komanso pasadzapezeke munthu wina aliyense akuyikoka. In short, tikhoza kupanga conclude kunena kuti this was a complete presidential pardon, kusonyeza kuti Martha Chizuma analibe mlandu uliwonse. Patatha miyezi yoposa 11 atakhululuka, Stephen Kayuni anakasuma ku court, zimene zinachititsa polisi kukamanga mzimayi ameneyu pa nkhani yomweyo. Amalawi ambiri, including the president, anakhumudwa atamva za kumangidwa kwa ACB Director General, ndipo ndi chifukwa chake anakhazikitsa Commission of Inquiry kuti ifufuze. Ndiye malo moti atulutse zofunikira mu ripoti yawo, akomishoni ayamba kutiuza za leaked audio, akuti Martha Chizuma anaphwanya malamulo, komanso Stephen Kayuni sanalakwitse potuma polisi kukamanga ACB Director General. Akuluakulu, mbuyomu ndinafotokozapo kunena kuti cholinga cha inquiry imeneyi akufuna kumuchotsa ntchito Martha Chizuma ngati mkulu wa ACB. Lero mukhoza kuona nokha zimene zikufuna kuchitika. Komanso commission imeneyi yatiuza momveka bwino mchingerezi kunena kuti critical members of the cabinet was aware of the arrest. Dziwani kuti cabinet imene ikutchulidwa apa imatsogoledwa ndi president, zimenenso zikuberekera umboni wonena kuti Chakwera ankadziwapo kanthu. Nanga kodi ndi chifukwa chani iyeyu anakhazikitsa Commission of Inquiry at the first place? Chikhalirecho ankadziwa bwino lomwe za anthu amene anachita izi. Commission imeneyi yapezanso kuti Stephen Kayuni anaba ndalama zokwana 5.5 million kwacha ya boma mwezi wa Juni 2021. Mwachidule ndikuwuzeni kuti ndalama zimenezi zinabedwa kuma allowance, akuti iyeyo anali ndi trip yopita ku Austria mzinda wa Vienna. Ndiye trip jadalephereka, iye anangotenga ndalama zija ndikuzidya. Ndiye ndalama zonsezo zinalipo 5.5 million kwacha. Bungwe la Anti-Corruption Bureau litadziwa za nkhani linayamba kumufufuza, ndipo adangotsala pang'onong'ono kuti amunjate. Stephen Kayuni atazindikira kuti akufufuzidwa, adachita machawi ndi kukabweza ndalama yokwana 3.5 million pa tsiku la 1 December. 5 days later, mbava yomweyi ndi imenenso inatumiza polisi kuti akamange ACB Director General. Akuluakulu, dziwani kuti Martha Chizuma anamangidwa chifukwa chona kuti ankafuna kumanga akuluakulu a boma, including Richard Chimwendo Banda, Esen Hoankaka, Priska Pondangaga, komanso Stephen Kayuni. Ambiri tu tikamanena chonchi amayisa nthabwala, but you can see the evidence imene kuchokera mu report ya Commission of Inquiry.
Of course Chakwera ndi nduna zake ndi amene analamula polisi kuti akamange Chizuma. That commission inangokhazikitsidwa ngati nyambo yofuna kupeza chifukwa chomuchosera ntchito mayi ameneyu. Tikaonetsetsa bwinobwino Amalawi tinkayembekezera kuti commission imeneyi itiuze za anthu kapena tine kuti ititchulire anthu amene analamula kuti Martha Chizuma amangidwe. Chifukwa tu anthu amenewa alipo, koma commission of inquiry imeneyi yawabisa. M'malo mwake iwowa akupanga zinthu za vice versa, ndipo akumatiuza zokhuza January leaked audio, komanso akumadzudzula bungwe la ACB chifukwa cholumikizana ndi National Crimes Agency ya ku Britain pa nkhani ya Zunesi Sata. Tonse tikudziwa kuti Sata anawabira Malawi ndalama zoposa 200 billion kwacha. Ndiye a National Crimes Agency amene ali apolisi ya ku Britain ankalumikizana ndi bungwe imene la ACB pa nkhani imene. Komano mu report imene ya Commission of Inquiry imene anakhazikitsa Chakwera akumudzudzula mkulu wa ACB ameneyu komanso bungwe lake limene ponena kuti ndi chifukwa chani mukumalumikizana ndi National Crimes Agency popanda kuwadziwitsa aboma la Malawi. Mukamvetsera bwinobwino zimene commission imeneyi ikutiuza, is it making any sense kuti mpaka tikhoza kumanena kuti Chakwera government ikufuna kuthana ndi katangale m'dziko muno? In conclusion, this commission inakhazikitsidwa kuti ipeze chifukwa chokwanira choti amuchosere ntchito ACB Director General. Komanso imeneyi inali plani ya Chakwera yofuna kuteteza mbava zonse za Tos Alliance zimene zinadya nawo ndalama za Sata. Mbuyo mu matumba 8,000 achimanga anasowa kubungwe la Adimak, ndipo Chakwera anatiuza kuti sakudziwapo kanthu. Patsogolo pake zinaululika kuti Mr. Smollett Kachere amenenso ali Chakwera best friend ndi amene anaba chimanga chimene chija nkukachigulitsa mdziko la Tanzania. 750 million ya fertilizer inabedwa, ndipo Chakwera anatiuza kuti sakudziwapo kanthu. Later on zinadzaululika kunena kuti m'bale wake weniweni Mr. Moses Kombe ndi amene anatenga ndalama zimenezi nkukazipereka kwa madobadoba ogulitsa nyama mdziko la Britain. Panonso tikunena za Dr. Stephen Kayuni amene anasolola 5.5 million mwezi wa Juni 2021. Ndalama zitu zinabedwa pakanthawi almost 1.5 years ago. Ndi ataona kuti zavuta, ACB yamba kumufufuza, anachita changu kukabwezako 3.5 million pa 1 December. Later on, mbava imeneyi Stephen Kayuni inatuma apolisi kuti akamange mkulu wa ACB pa nkhani imene inatha kalekale yokhuza leaked audio. Ndiye Amalawi ambiri akamanena kunena kuti Chakwera ankadziwapo kanthu pakumangidwa kwa nzimayi. It's not a joke. Apolisi sangamange munthu wamkulu ngati ameneyu popanda president kudziwa. Minister of Justice, Secretary to the President and Cabinet, Minister of Home Affairs, komanso mkulu wa polisi. Akuluakulu, this can never happen. Ndipo tinene mutsindika pano kunena kuti Dr. Lazarus Chakwera ngati president wa dziko anadziwa chilichonse kunena kuti Martha Chizuma akukamangidwa 3 AM ya m'bandakucha. Lero m'malo mwakuti kumishoni ilipasa ripoti yabwinobwino akukhotesa nkhani nkumatiuza za leaked audio which was dead and buried 11 months ago. In short, this useless commission of inquiry inadyetsedwa chibanzi ndi cholinga choti akateteze mbava zonse zimene zinadya nawo ndalama za Sata. Umboni wonse mukhoza kupeza mu ripoti yawo imene ayitulutsa pamene ali bize kudzudzula Martha Chizuma pa nkhani ya leaked audio. Kodi zolinga zawo
zinali zoti afufuze liquid audio. Inetu ndimaganiza kuti komishoni imeneyi inalembedwa ntchito kuti ikayankhe funso limene Malawi aliyense akadzifunsa mu mtima mwake lonena kuti who ordered the arrest of Martha Chizuma